Nos ta aki for di ATIA, Aruba Trade and Industry Association, na Pedro Gallego Straat. Paso nos kier sigur conversa y hay un prome reaccion di director di ATA, señor Herrick Henriquez, cu ta bay conta nos paso nos kier sa kico ta bay ta e siguiente pasonan riba diferente temanan di impuesto y tambe locual ta e situacion di prijs di awa y coriente. Señor Henriquez, nos a graba sorpresa akinan na yegando ATIA. Nos ke nos ke haya sa di bo banda tambe un prome e situacion cu tin cu Departamento di Impuesto, boso a logra reuni riba diferente cambionan cu a worde introduci e aña aki. Con ta mirando e cambionan aki? Nan ta pa bon, pa malo? Bon dia, danki pa e sorpresa I guess. Si, nos a nos a reuni manera nos a bisa siman pasa nos a haña un reunion cu Departamento di Impuesto cu director di Departamento di Impuesto cu full su team. Hopi e reunion bai bon, hopi fructífero. E tabata un reunion gescheduled pa un ora, nos a bai 3 ora, dus pa ami esey ta hopi positivo. Nos a haña algun documentonan cu nos no por comparti ainda, den mes a bai comparti esakinan. E temanan cu nos a toca, vooral e tema di e documento ey ta e directeur groot aandeelhouder, cu ta algo ja, relevante awo, cu hopi compania chikito of e VBA, NV's nan ta pasando door dje. E documento cu nos a haña ta un manera un frequently asked questions y unda nos por pasa echt full door e documento, full e uitleg di e documento, hunto cu e juristanan a bin echt e director a bin cu full su team di jurista, unda nos a pasa den dje, manera bisa, stap voor stap, unda nos expertonan por a informa nan tambe con e werking ta in realidad den economia awo. Dus pa nos e reunion a bai bon. Nos a toca e tema un tiki tambe di e verleggingsregeling. E verleggingsregeling tambe, DIMP ta bay saca un documento atrobe, un frequently asked questions, e no ta cla ainda. Nos a por a wak un draft, nos a pasa ariba ariba den dje, pero door cu tin hopi einan, hopi mas haken en ogen, manera ta bisa, nos lo bay haña un otro meeting cu DIMP over di esaki. Un par otro nos a toca un par di otro tema tambe, un di nan sigur bo bay puntra over di dje ta BBO aan de grens. Over di BBO aan de grens nos no por bisa hopi ainda, nan no por a papia hopi over di e contenido di e ley nobo, paso e no a wordo presenta ainda na parlamento. Nos sa cu ayera segun mi a present'e na ministerraad y awe mi a comprende minister di Finanzas ta bay present'e na parlamento hunto cu director di Departamento di Impuesto. Si nan a permiti nos e ley of un draft di e ley pa fin di luna, awe ta fin di luna, dus spera nan ta cumpli cu esaki tambe. Por ta despues cu nan a presenta na parlamento, por ta mi por contact minister y wak si e por share cu nos. Esey ta, ja, esey ta loke nan a bisa nos nan lo haci. Dus ban wak si awe nos ta hañ'e pa asina e siguiente reunion cu nos haña cu Departamento di Impuesto ta bay ta hopi mas fructífero. E tabata echt pa ami pa ta den e reunion ey pa 3 ora, manera nos a bisa, el a bay back and forth, tin conversacionnan, preocupacionnan, con e ta treedt in werking di berdad, etc. Dus e juristanan a echt splica nan banda, e expertonan a splica nan banda y bo ta kom elkaar in het midden un tiki, bo ta, ja, bo ta yega na un arreglo of un comprendicion mas miho con pa splik'e mas miho pa, ja, companianan y pueblo comprende. Boso tempo si pa kisas sugeri algun ahuste na locual ta e ley aki? Bon, e ley mes di cu treedt in werking na 1 januari, segun mi nan a bisa nos cu tin algun cos cu lo wordo ahusta, nan no por bisa ainda kico wordo ahusta. Nos a comprende cu e ley di BBO aan de grens a bay Raad van Advies. Y manera mi a bisa awe, minister di Finanzas awe ta den parlamento pa splica e ley. Dus mi ta spera cu despues cu parlamentarionan hañ'e, nos tambe por hañ'e como comercio, como gremio comercial, pa share cu nos expertonan, pa asina next time tin un sesion informativo cu nos por sinta y expertonan por duna nan opinion y hopefully nan ta neem e opinion aki. Dus mi ta kere despues di e meeting cu nos tin awo cu ta comprende mas, sinta cu otro comprende mas, eigenlijk con e ta traha, e werking ta traha, cu nos por yega hopi mas leu. Dus e parti di traha hunto atrobe ta pa nos a bay e biahe hopi bon. Tema tambe di locual ta hopi actual, riba e tarifa di prijs di awa y coriente, con ATA ta mira desaroyo, pasobra nos a mira un bay bin entre minister Wever cu e compania di utilidad. Si, nos a wak. Minister Wever bay bin cu señor Eroskin di Elmar. Di un banda nos ta comprende Elmar ta traha riba un concessie, nos ta comprende esey, pero mi ta kere pa pueblo en general y comercio nan dos tin cu sinta hunto, hunto cu web, hunto cu utilities mas lihe posibel pa wak cuanto por cuanto web por ahusta e prijs pa asina Elmar tambe por ahusta su prijs. Sorry, dus nos tambe ta puntra Minister Wever, lo nos contacta tambe pa wak e desaroyonan, nos a siguiele riba media sowieso y pa nos yega na un areglo mas lihe posibel. Ta maart caba, dus e tin awo un tiki un back and forth entre maximo 6 luna y minimo 6 luna pa evalua. Nos no tin e documento pa nos por wak cua ta berdad. Nos ta purbando di wak si nos por hañele pa verifica esaki. Paso nos tambe mester di nos informacion corecto. Paso bo no por bay bringa pa algo of support algo si bo informacion no ta corecto. Dus e banda, nos ta spera di echt nan e utilities team sinta hunto cu ambos minister Glenbert Croes y minister Geoffrey Wever pa nos sali di e situacion aki hopi mas lihe. Finalmente, consumidor como comerciante no por keda carga pasenshi ori pa nan resolve nan issues nan. Paso na final e tarifa no ta ori justifica, nos merece tambe un tegoed. Bon, ja, ban wak kiko nan ta bin kuné. Di banda tin rason, si wak ken tin rason awo, si ta un maximaal, ja, e ori si, si ta un minimaal, sorry, tin ku wak eigenlijk ki e situacion daarbij ta. Again, ban purba resolvele, nos a scucha tambe di sindicato di Elmar y nos ta comparti un tiki di nan, ja, comprension pa nan tambe y nos tin cu resolve esaki mas lihe posibel pa, ja, bida sigui y nos bay dilanti. Di nada, danki. Pues palabra di Eric Henriquez, director di ATIA, conversando cu nos aki na entrada di su oficina, pa asina cu duna nos un explicacion mas amplio riba locual ta ponencia di gremio comercial riba introduccion di e BBO aan het grens, como tambe e situacion cu tin di locual ta prijs di awa y coriente, unda hopi ainda ta pendiente di cualkier desaroyo riba esaki. Hunto cu Benny Lee, ami ta Marco Espinosa, for di Dakota, pa 24ora.com, nos ta prome den noticia.